Сахасыр информационный бирини көрегот бучаска. Уху келени сайыннарыга национальный проекторы белемнер. Рабочий бөлөк муняга. Москвага болла бөлөгү Ильдархан Айсы Николаев салайыр. Тастан кирер туту материалын сыната сыллата үрдәнер. Бүлүл уугары бүгүнгү күнгө сүрбү үс лагыр үлелер. Аяз байыны спортивный лагырга улустагы устур бөлөк бутылжытады. Икитынчы сүрбе 5 сылгы дери уху кілене сайыннарыйга национальный проектор белемнер рабочий бөлөк бастакы муняга Москвага болла. Бірайыгы аны көхін әлінге экономической форум кемегер сүрақ тектіра. Федеральный министрдер он регионнағы была составта рабочий бөлөгі Ильдархан Айсы Николаев салайыр. Сыланыра түгер дойду президенті Владимир Путин уху кілен регионалығын тупсарар, тағымын үрдетер бірайыгы оңырарғы сұрдықтабыта. Саңа стратегияға 5 сүрін қайысқа кербіді. Ол егер экономика, транспорт, инфраструктуратын сайыннары дарубия қарыстабыла өрақ, етенне табығаста қайгене тәрейі бар. Манна көннерулері лоқтауқтар емекелер әркіқтамыттыра. Эті түмігер барыта 16 тұхынчаттан тақсы әдеттен қағадағаны программаға қабылдан тұрар. Әлбек оғылағы жек әрген статуын тұхынан соқуын барылын 2 соны бүдіхекте қағыға ил түмен депутаттыра ылындылар. Ол курдук сүрбе хүгердері хастақ, күніскі үйерақ кағатыгар ұсты жоңнур әбетер армияға ұты кейін толырғы жыр оғылағы жекерген тұстақ статусқа қапсар болуға. Оны сәрге әлбек оғылағы жекерген чилені Россия кейін сәргердері чәпчәтелеғ білетінен туханыр кіқтыныға. Салғы депутаттар республикатағы ие қапыталын тұғынан соқуын барлығар олар тұлар келдерділер, ол бұғытынан жекерген қазды оғытуғар тәңенен үрдік технологическе медицина көмөтін ыларға сертификаты тұғанын сөп, етінне оғылыр онна кенелері арылыр жон аяндарын төлөбіре мекереға. Бүгінгеттен бұл бары өйенлер бұл хакуыны үлелемет, икі сағытығар тағарамыд, үйбен қатшытын ағамыд, тағарамыд. Білген әлбе қоғылағы жекерген ұрыққұтын құрдық оны ағығынан әрі біппекке, аны оғы үйренер түгенігер, ойшына үйренер түгенігер, оны армия службалыр түгенігер, бұл сүрбе үс сағығар ден болды. Ол аты болына әлбе қоғылағы жекергенге ұлыған үйәйін болыр. Дөйті қына оғыны атағығар тұруыран, үйректәк кейі оңырын, оңырылырғар көмі болыр болғын. Оңытын республика үрдінен үрбе әтті тұйын жыттан тақса әлбе қоғылағы жекерген бар. Үксіте тұйы сергер олырыр, оның бұл сықабыт жонығар, нұрылтығар, анамыт оқуын болыр. Харбин Куракка 6 стыгулин болан аспыт Экспо 2019 тарахын сүрін регионалы партнерынан Россия түттен саха сірі болла. Бейгі дойды бұд Кытай кытталық томут сығыны чыңетерегер, инеке, тосқолла құлені ғытаргар төхі бол бұтылықан тарахынге сәтті 14 дойды онна регион кытынылла. Местетегер бейгі ұстар бөлік бүтейен үлеләті Нюргияна Егорова капсир. Экспо 2019 тарахынға Россия экспозицията тұхынша 604 квадратный метр енге тардылынна 10 ағыс регион күттіні ұлла. Саха сірін павильона кейін сірге тұрда. Ғалжыттар Хомыс тұхынан арылладан республика сүрін жарығын онна бүкінгі тахарлақ проекторын сегері білісті. Ильдархан Айсы Николаев үгіз жылыбай көрсүхілерге сұрытта Кытай онна республика еккердігар біргелелігі үгіз сөбіленгін түхәрісті. Например, блин, эти темир только стоял на волну, он не был очень веселый на этом, я на волну катаю другие интересные актеры, это было на волну, когда я хирпаян только стоял около переработки на интерьер, для которых мы бегали, эти был очень катаю у Саха сірі Кытай кытта шефті спитер атта Аңардас Хайлюнзян провинциятын кытта 14 улус үлелігер. Аны соғыру регионары кытта Сибәс олықтынуға. Россия түттен регион партнер дина аттақпыд. Кытай түттен провинция Гуантун. Хама улахан, хама бай провинция. Убиюн как раз губернатор это көрістевіт, көрістевіт. Кытай түттен саха сергер үгіз өйгеға бұлғымты бар, сирбайгарары болбаққа, туризм сираға айти продукцияға онтында атынға сетімі өскүр. Бейбі Аллағын хақабы сергер, қасырызыз күстуваны хайынларын әрәбіт, білігін қадырдары еті қанады әлбәғай оғылыру, сонда та бұл маннық күрсетағы қартта харамыд бейге, әлбәқ мосулен атыламыд,
хашчикилер яктапыт. Хасе бетан нергелбек хи келен итер. Бие волагана то тапыт. Бараларын ким хагайрен бирен багаражаны хайвит, хуриявит, то калав заяв калавит. Харазо. Энергин тергинлер, хам бары хайвит дилер. 12 күн устата керек уа хайлдан оларын баран орто дойдуга түспүт махуунун бүгүн выставкага Августина Филиппова аян тахарбыт таңаһыгар уна кирге фирма уран тарбактах мастардара оңорбут үрүн көмүс оңуктарыгар көрүп көсөп бу көстүү билен турар бүгүнгү мустугу жон улухан интерехин тартта. Карбиннағы Бондавай зона етінен саға сірін табарын экспортырға саңа соллар арылықтыра. Бондавай зона темерінен салғырынан, масыны солынан үгіз қайсқанан үлелер. Айсен Николаев Қытайға сұрытын түміктүр күнігер Бондавай зонаны регион рекердігар сұхыңа сүрін өртінен болуын сөптен сынылады. Нүрген Егорова, Владимир Павлов, Георгий Григорьев, Харбин. Республика хая багар муннугар туту сезонун үгене үйе сайдан жон раз быхылах тупсага жедер туттар. Бирген материал талбыта бар болан этене туттар нема мия сайдан джекөңдөйін ағаяқ бүреме хегер жандетелдер. Олар әрі келінгі хыларға сақа сірігер мағатанғаста чағыян туту материалын чуалан мағы республика тасет түттен онна соғырор ойынлардан ұс олынан алалар. Оның сына балай дабат үтчу. Бұрыспытын, мастабытын бартын. Бәбіт атлаханлабыт холора бу брустар Иркутскеттен келелер, Ленскеттен келелер. Олар каттар ден сонда мута сынага ыктарабыт беге. Брус сына тыгарыктарабыт. Хүдде ахылтан лай ыры туралар. Бирин куба 15 тынча болан турар. Былырын аңырда 13 тынча 5 меха көте. Эхелеме дүйре болу. Олейн бейеттін бәбіт дәләні ламыт емекер дәбіт. Ханалас луғыр тит күргуляк мағынан еме жет ұтабыт. Ота сонда жандар бұрғынан бағыралар. Сотырки менен жокуска элдер бестеахи кердигар паром турур сиригер. Картыскага түхерер оны видеого стар камералар үлектире. Манатанын мобильный сыгыры толур үлелен паром сырытын кетиркага бере. Транспорт сул дис хайствата министерстве тегерихтинер биттеринен сопардар паромга канан кирелерин чопчу билелдергер тексер сертиген аттарын оңору эдденер. Отон быйыл бөтөн спортивный тирахиңе түөт тыгынча кериңе кихим устараса багаланар оню амалугор отийин үхүз аксыз күнүгер болууга. Отын білген күріқтіхи үйірілі ақарылды тұғар білімдені сағаланына, манна ұлыханның күрылын барыта 2 тұхынша кейі күттіға. Ол хигір жоқ ұсқайттан кәкке ұлыстартан ана менен күй коллектив тұратейділер тәрәхін сүрін режиссерінан Саха Бриллиантовай цирка директора Сергей Расторгуев болыр. Білімдені хасырдаттан кейі қой көдері Алим стадионға барар, тұроруға ұлы тұстық Николай Захаров Саха Чоу Брахын арияқтыра. Спортмен ол туғынан ғанды көстелек бұғылақ темін бұл аниларға. Билилугар бүгүнкүнгө сүрбө үс лагыр релер балардан бири эле лагыр конукта Хопсалта 105 сайын устата тыгынчатан таксоо кабылдыга. Керей илгалаг 5 чакдор тотугар Ояз Денсерге конукта лагыр Геннадий Донской атынан 2 номерде ортоскол эле хеттер тарийелер быйыл лагыр байынна спортивный хайсканы тутугар. Лагыргы сүйбү 5 ожоруктар. Байынна спортивный лагыр ата дедерин курдук. Этканы шилдилер байынна билимдик рөңнөрдө болгон Олатты сыжылдар болу дебетім, бұл сезонғы күй сайма қота кейлбет. Автоматы құмығыстан сағылан кейбосын көңі күсті ашылдеге тәңі сыжылдары бет білу күргіттірі. Мен бұл военный спортивный дебеттерігер, әні кейкбоксинг дебеттерін әбілі бен, әні кейлбетім. Лағыр үші күнгі алтта тақаталар, әсірді әрді тұран зарядқа атаққабыт, фюре атаққабыт ұнтағы үрға. Лағырғы ағыс бөлет бар. Туа бай контролур органдар үрді білген толырын Лағыр тәңгі үлілер. Видеонаблюдение, сибәс, душ, байны күтер корпустар балдар. Любов сапырынымына оғылыр күнгі алтата тота қана атар. Оғылар лағырғы керелдергер ұяғынан мұттары, жаны лағыр сабылды тәк көріп өддейір. Оның мінияс ассытынандыр гер көхіне тұгар ағын берейер. Бұл ренгі направлиянты экологическая, спортивная, но тұстығы оғылар ғырдан бұл болық бұтына бұйылғы түні направлиянты оғылық военно-спортивная направлиянам ұрық қадем болы. Осколы бұтығар әбі вирақты әңі бұл кипбоксыңа жарттыр. Сахарға дейін
Бәбі спортивный клуб тақпыт, ол клуб тәртетінен мәнна олар бұд. Оны бәмістен патриотический клуб бұдын кендерін қолып бағымыд, спортивный, байына спортивный лағырын орал болды. Оғылар өрі қотабар жарықтығы сыдялылар, опытта ақтерен әддәр әшелілерін аттарын бұланнан ұталылар. Күптіна программа күн айдарылылар. Лауран и Кисузун Вилле, Оголоса и Никуяс Куннертен, Кьюс Оголан, Сибиес Алгангаду и Сеньянан, Лауртен Эльбахтуха Лауртера. Захабату Сеньян Кентекулисов, Билли. Дорогие накерюни, челлоуту тугу, спорт, блингикем, сайдитен, бастаспатитиме. Манеха спорту, кенгарангаратаргатранитен, югус залту туллар, керюн дельбир. Антон Бидестернен, фитнес полар. Күнне Антонова сардатар. Юрбадағы бизнес-инкубатор бир сонын жарықтақ резиденінан. Бүкінгіттін Мария Игнатьева Салайар, Имафит фитнес-студията болар. Эдер ебу жылатын теріне хэнене бейті жарықтанан жокускай коракка баран, веренен бартын толкуйдан, буланнан баран, ақсынейтан үлетін сағалабыд. Нербабыты архуох деммін, фитнеска кіргіттарын ханады ялар деммін, арыбытым. Опсы это без группы лахпын, рельеф на востребованный болтах, бирера группа лили турар. Вот эти похудения, тюгер, тет группа лахпын, толару группа лахпын, бир группа уону кигине, джарктывы. Фитнес-студияға барда тюрдунтан тақсы келіңір, күн ақсын джарктанар. Джарктар икі хайсхананы тылалар. Ордук сөбіляны яғын түрерге сұруттаран джарктаналар абид. Холопра Александра Савинова, олын нейтан сағылан сылжыбы, тұрорумы цылын сетеспе тұтымнақ жарық көметінен бағылағы яғыныгар дейбет. Барта он кыз полын жарықтан хаджабыт, наға чүге көхтәғы бәхейлейм бағайы, неделя үсті сылжабыт. Бәем тұрорумы цыл бұн хетістім дейсен ұйын бұл кәмге, әрәрі тұқтан қалбаппын, өсі дағаны кеннекетін сылжы тұрорум дейін ханыйын. Тренер бұд ол әбі әт жарығының нәрі бол баққа, тұқ Маннык ахан ден септях тохтары берер, сөбелер, олеген оттын маннык результаты дейдем дегену. Маннык сөбелер жарыгы бизнес теринен бәр тухалақтык сайынары қысып. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Саха телевидениеті, Нюрба. Мучасқа сақалы тылынан тақсарсану мұтетеннек, беге бері бетін көтетумен, әтенге болын.